¿Por qué no lo supe antes? Los que hacen muebles, no quieren que sepas esto. Solo tienes que echar una cucharada de Vaporub en un recipiente, para el brillo. Luego, agrégale 3 cucharadas de aromatizante de pisos, que limpia la madera. Ahora le ponemos 3 tapitas de agua oxigenada que se lleva el polvo. Una cucharada de aceite de oliva que mantiene el brillo de la madera, y muévelo bien para que se integren los ingredientes. Ahora tomamos un paño, lo untamos en la